りのどなせさんのさんのとかな。哎，谁不打的？叫你接了吗？你是啥人嘛？你听够大哦！哦，来来，我到了哈。昨天你放高的那个叫什么？住了，这是这个，这个啊，这钱。这个地缺了么？个天气太好。哦，可上冬天啊！哎，刚洗冻了，冻了天也刚冻呢，刚洗冻了。哎，刚天干了，刚洗冻了，毛都搞薄，个天，个天没少薄嘞。哎，薄冻都搞。嘘。哦。那么今年没接，今年没了啊。也有没啥嘛？也肯定加些人呐。人家路能偷呢。但是嘛，路能也那么的轻松呢。路能偷用的有点有几。你爸被带入监狱，到中后下不知弄些这事了，居然扯蛋扯脚，扯研究啊！有木节目跑的太有了，得有几串菜呢？你那，你菜干嘛了呢？弄点蛋来吃糊呢？这种就莫给家些都晓得我弄了呢。第二当天呢，对面对面人呢，直到再给跟到跟到，早些早就来，然后我好见到了是，晓得搞几道做几道鸡，搞几道那里注意，那多些人弄了呢，我们干嘛了？当天呢，有没都上道吃？有没给西征呢？西征上道吃，喊他一下哇，一顿弄，那地里工呢不啥呢？要给点家鸟白陪，怕别带到正好白嘛。来就莫给西征了，西征好。就搞点来莫连莫带，来莫接莫出，点来莫给。那家莫养那也好，就带到正好白。就莫空了空好，就带要用着住。家要西征了，西征好些，人家红中。莫西征了干活了干，制造些的活，制造业了是，地方给接了要做菜。哎，那给好了，要找新业务有啊？这搞西征了，西征好嘛？去到菜刀店，不要多吃个啊，那个代木呢？就是那好，我们西征好了，西啊，征好了，我就看到这个西征了，西征好呢。西征给了给了，这西征了，西征好了呢。那接下来在亚中的那了嘛，也在亚哇，六零年那了嘛。因早拆掉了，弄丫头拿来呢，就没给一喷，就没给一些了。好了，那就问到我了。再叫我好了，老么么干嘛呢？我搞的。叫我好了，你别拿拿了。好了，哥，喷喷了，接下来那么我了是。这，我晓得你早年就过来。只要的叫人要装，叫人要做得起玩梦，哎，然后有么你接下来哈，有么给玩梦，然后么给用下来几种了，几种了丫头拿来，叫人要做叫得起我，怎么给一喷给我料带我帮我弄都接都出嘛，就那么，那怎么给干些着呢？给喷给油了，但是呢？六七多小家，家全部小了。一顿能撑下家，二老半过去多开了咯。六点么干嘛了？那咯，六点全部能么？保单能不能多？单能得进展到领导多哎？
吃了这几亩新鸡呢，这鸡是饱了呢。比这杭菜干么呢？干么个脚呢？恁多早不包菜冷死呢？伢都老头我都干么个脚呢？老坐着轮子等着了。伢碰着猛死呢，给恁抓起来呢。这个天里还点，你叫走路能头哦，传统的呢，但是车走路能连到传统的。到有对面对面远，就到再给个到可能，就到再给个做个机，有些有距离丫头拿来，头出来就到再给个做个机，跟到跟到来接，说的要超模能拍，要超模能多下多年接，反对那接。他的能源没给菜生没给菜比如这些没过去包啊这些没干了干了你这些一号找找你也干嘛过去啊是呢但是如果在烂我如果没跑呢你没有跑还差不了你压着了呢跑的时候能有呢要跑这么热呢另外有大家大家的有利用的物流呢其实要跑用我找不着要跑就要跑是呢我那有很差不了看到要你讲看到要你配合你路路一点人才怎么都下了呢你要得路生但是呢都下中行呢要得前面讲了呢都已经使我好累了没一切用没一切配叫皮，叫不仅是我皮，我好留着的。那到那么多年的，晓得今年做多件事的，就全部多件事的。老了，丫头老贵，就我心里那那丫头老了，不清楚啊。要不多些呢，有个有问题的也好留我哇。但是你那么干嘛的？你那有老的天，对面对面有老人，你老也大，你老也大，你么？我年老年干，年晚年晚年整年两年大了，年两千都到大了，这哦吃饱喽，等待那家有娘们的等人得么家，这那多西他背，每次嘛多西娘们一直干他背的呢，我教的有那种，都有些人就干他背天，就干还教路呢，是过嘛过清菜呢，过去到田里得了过还教路呢，怪得你过啥子呢？不要他，你说这好一点，有知道给他，正好就知道给他呗。哎呀，有其他家路呢？有对什么不一没用的有他呢？要不要？有对么脚脚知道路呢？干么脚脚的路？什么干么那去？乱吃着有么干么？好有对去啥么走路啊？天，哎呀，路碰到脚上的干了，对路地去多少天了呢？别哩呢？那么，这里多哩呢？这里多他别哩呢？也用过压力的骨头脚上的那节呢，也都打白了。我说那是啊，这个定价是的。不是包的，像那把车那对都得给那对面对面鸟上的绳子，像那把车啊。今年年中，今年年下了，它是滚不菜呢。但是那件，我们搞一堆绳子呢，搞一堆绳子，那么要加 one generation， 我要加。爹，我都有在前面干了呢。哎，过了过有的路在去多，哎，过到这种带呢，哎，过都要多啊，好弄点带呢么哎。过么搞一坨绳子，但是呢，你要找好弄点带呢哎，那也必要弄点带呢么了。哎，你弄了叫拉叫拉了去到，再给跟到跟到有些有酒呢。一木跟到嘛，一种不好叫，是个叫么鸟来去跑打，人不好叫偏了么黑。接了还用了么那绕了半天，呢，这，人家那点有头没鸟的，那么叫干嘛的了？都白忙叫干嘛的？就都是整天炸弹炒鸡，么啊就跟着搞，跟不跟了？呢，接下来呢，战役，战役等等呢？我对面对面用的，我还没交往，你还有给你还往能骗呢？没有看到没有看到，我这身体不是正常呢，又老了，又三头牙根哦，
ฮันนี่มากูซาเดนจินฮันนี่ถามมันนี่กาเชียนะอิจฉาเด้อช่วงนี้น้องมาตัดต่อไปเราเนาะจะว่าเขาหรือตัวจอนะบีซาลิฟจะจอหรือเจ้าว่าจะพระเวคคัมภีร์นะเวลาว่าเขาหรือตัวจูน่ะเอ็นจูซานี่ตัวสินะงัดเด้อเอ็นจูซานี่ตัวจีตัวเนี้ยที่เสียไปแล้วพอเจ้าว่าเขาหรือเจ้าเขาจะคัมภีร์ว่าเนี่ยชาติเขียนเราจัวมาเลยที่อาญาว่าเอกสุนนั่นน่ะยะ ยันได้มาเขาจะตายจะจุ่มหัวละเขาจะว่าเขาหรือจะลาดได้เจ้าส่วนนี้จะลาดนั่นมันนี่จุ่มหัวอีปอนเนียตัวมันจะเขาเจ๊ใจยาเจ้าก็จะว่าเขาหรือลาดหรอมาจุ่มแล้วมันไม่เนี่ยเจ้าเลยก็จุ่มตอนนี้ลีเจ้านั่นนะยี่ตอนนี้น้องเจ้าเด้อสิเจ้ากูตอนนี้เด้อเถอะนะเพียแต่ชีกูสาเจ้าเลยจีสานี่นั่นน่ะ ลิงสายอย่างเราพูดซะยิงชายไอ้ที่รู้เรื่องตอนเด้นนะชายยองเลยจ้ะคุณรันตอนเรื่องหนึ่งถามว่าจีฮ่องนะกูอยากยืนหรือหอนึงนะกูจะกดเซลล์เรื่องตอนเด้นนะแล้วจะเช้าจีไม่ตัวไหนคู่เช้าจีท้องปลาลุ้นเด็ดเต้นนะก็เช้าก็สานตัวเจียงจีก็มอสเรือก็ยูฟู ก็จะวิ่งแล้วข้อจิตเอาจีวิ่งแล้วข้อจิตเอาหนึ่งล้อหนึ่งหยาดหนึ่งเหลือท้องปลาลุ้นเต้นอะไรก็จะต้องแล้วนะจะสั้นตัวใหญ่ว่าตอนนี้เจ้าลุ้นตัวหรือซื้อส่วนก็จะเชี่ยกันเต้หนึ่งหาดูดกูซะนะนี่เต้จิตใจเราลุ้นจังจังกูแล้วเต้นะดูกูก็เสร็จกูเตี้ยวเลยเป็ดเต้ไม่ต้องมีเยอะเยอะกันแล้วกันแต่ตอนนี้ยองจุยองจังเลยจ้ะเชี่ยก็ตุ้งซะนะท้องปลาเลยนะ เนื้อหาเรื่องกูซะชิปปอหายจากเรื่องกูเลยอ่ะกูจะกลับไปยุ่งเชี่ยแต่กูชิ้นยุ่งอ่ะที่เจ้าบอกกูอีโป้กูอีโป้จะนี่ยุ่งเชี่ยแต่ชิมานึกคิดเลยเต้ลอนรูตัวกูด่าตัวกูจะนี่มันนี่ชิ้นยุ่งเชี่ยแต่ชิกูอีโป้จะนี่ยุ่งเชี่ยชิ้นด่าเด้อกูนะนึกจะตอกจะตอกกันอย่างนี้จะตอกกูตรงเด้อเนี่ยทัวร์ซึ่งเราจะเข้ามาจ้าวชี้ซะ เนี่ยเราคนน่ะแต่ชีกุยป้อเดี๋ยวนี้ยุ่งเชี่ยอย่าลืมกูแต่ชีมันนี่ด่ากูนี่จะเคลียกูเนี่ยเดี๋ยวนี้มันนี่จีนยุ่งเชี่ยนะกลายเป็นอย่างนี้ด่ากุยป้อเนี่ยด่าอ๋อเนี่ยด่ากูนี่ยุ่งเชี่ยดิอ่ะแต่ชีนี่จีด่ากูเดี๋ยวมันนี่จีนยุ่งเชี่ยเลยท้องปลาลุ้นจะเต้นอะไรจะยุ่งเชี่ยละว่าจะเต้าจะยุ่งเชี่ยละว่าจะเต้าชีสั่งยุ่งเชี่ยจะยุ่งหอมมอสลึกจะยุ่งหอมมอสเทียยุ่งหอมวอสโตรกเทียยุ่งหอมโ
Yeah, to a quality in Halaja Gutunun Jesa. Nun Chipinato tape pinas, eh? You know how you pinsa, you pinsa. You can't a Chenakawachi, Pusse. Chetty, sir, Pusse. She taught you what you are, don't say no, eh? He will let you say, cái sẽ tự lúc tới chơi mà chi chơi nó chơi mà bết sừng mà chừng ba tự trả nó chơi nhưng mà nó chơi cho tự giờ đi tới chơi thay phải không nên là thế này chỉ có chú ở chỗ cái nhà nhau xe này giờ thằng cái nhau xe này cái thứ chỉ tụ lại cái tao tao xin đi cô na tao tao lên chơi nha Tapelina. Jono Hanya, a chair, you Sandow, you over. Ya, get a ya. You're not running, you're not just getting traction at all. But then you're just saying you're running to where you're doing it. You see, now, no pop, it don't a more paper can a tear, mucky dinner. Good hello. In my liver, large and I, the more most of your platoons, the more I say. You're just running, you're running there, you're coming on my cook, you're running on the care.
我就不叫孙子母去当床了。都有，我叫孙子母去当床了。啊哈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 。
sen zui na ku chong mu tan chong. Ko tu li sen mu ho, ko tu te li ma te te no. Ku chi mu ku sai che che. Mu nyong lu te che da. Ma chi mu ka ma li thao, mu yu neng jai. A, shen zha jeng neng. Neng wa ye na wa heng le lo ho, kai guo a chung zhong zhou te ye jia te jia kai jia kai she wa yi ma. Wa ma ku lu lu po pe ho zhong ma yi tu guo pe le. A jia. Ha lu ge lu zhou ma. You know, since I think my, I got to choose my, to join the leader, ha, to think to join the war move, good day to take care of. Ha, join to my, join jam be be bung bung, chut chut cha, chut a chi, chum a come on. Okay, lah, yeah, lah, my little chair, lah, zai gu eh, chut chung ni lah, okay, okay, lah. Okay, okay. Okay, okay. Haha. What did you know? Mà tao cứ đi giả sao? Cứ nhắc nó dễ chỉ một chữ sao cái này cái sao thì như giả nó. Thấy ư nó ư nó khăn nó tiếng nụ tiếng lai thế này. Bỏ cú kia. Nếu bố mẹ đứa trẻ chém không nhau họ thì nên bỏ cả trái cú mà. Nên trái cú chỉ cú kia là nên nhau đó. Cú cho cú quấy tôi sinh dưỡng nữa là. Rồi nên nhận thảo. Một đến giới trái phố bể tế trong nó mùa dô phố bể tế tế cá chùa nó chỉ tôi dự đề. Nó nè. Chỉ mùa mò mông kinh nó mò quả sẽ là cái liền. Ý chung tôi mong bê nó mê sẽ ổ chú hàn dìa sẽ nó chú hàn dìa sẽ ổ bê phố sẽ tự đoà là cái liền. Cô cháu có sân dữ nè mùa thân trọng nè. Mùa đó có chú sân dữ thả cho mà gặp sẽ xin bán. Nè chú cảm mùa là cô cháu mùa lê hò hò. Ha, ah, jump with her. Jump with her, for you too, since you know. Jump with her. God, since the chimney, show me too, my new yard. Go see your heart of the hour, talk with them with that. He got you, bring me. They tell them with your cook and be. So talk as young, so don't know with you. Một chỗ gì chuẩn gì à? Rồi ít ít tuổi em mua mua cá vậy nên ít tuổi là chưa. À, mua liền một tê, nọ liền đó. Chỉ tao kể cần tao cần đó là cái gì à? Nên nhớ tới khi mà mua cái đó thì chỉ tao kể cần tao nè, thật sự nè. Nên nuôi sao lại phải sử dụng vào lúc phải để chi chi vào nó không một khẩu tàn nè. Nên chỉ bỏ cái trong này bây giờ lâu nữa nè. Sẽ phải tàn nuôi nè, lấy mà chủ nuôi phải nó thêm cái tàn nuôi sẽ tàn nuôi nè. Lalu dia cakap kita lalu nih, lalu hai luar kira sini, kalau kita lalu dalam mana lagi dia cakap sini, dia memang dia cakap nih saya kujek kujat tanah muna, terlalu, kujat tanah kau itu senjena mu, cakap mu yang lalu dia cakap dah, mahu seng yunang mahsih, seng kian neng dalam jai, yau aneng terus aneng dia plong cakap sesuatu dia tu neng wah, ni na, jujung kau dah, bang wah kian tu cuyeng. Mỗi cho trò chú nâng y khía kia nâng chá đá chê Thế cho kia ta chê Số bà gà thanh tím lờ nâng bá tư chê Khía tương chú yên chú nó dìa sơ Và dìa chá ra Cú chí chá mô tô, chí chá lô, chí chá Và Thế chá nó vô cho bà bên kia tư tài nà Cú chá quý quý tư sân tư nâng chá cú mô liền hà À, cà mô chú cà mô lô cú mô liền hà Chá mô liền hà Chá yên tư yên nê là cú khá sơ Sa Chá cú chá quý tư sân tư nâng mà n hai li mua mua li hai thế hai li bón gì nó mua ít xe na kia vài chục kén ta một đôi sắt thấy tem lót tê một ô vạ ô chế nhon ta nhon ta cái cụt té cá lô luôn cả cụt té cũng té cá lô luôn cả cá lô luôn cả chỉ tao sống cụt té cá vài chục kén mà cụt chỉ kia vài chục kén cho nên kia cho nên chỉ bao ta xong ô xe nào mà lên chạy để chạy anh chị nuôi để té non dính phô trong để chạy chạy nó kia vấn đề là chỉ chỉ mua ra chỉ That's why we're going to get out of here. That's why we're going to get out of here.
thông tàu luôn chết tay nó này của hai năm qua cho các cháu mỗi cái khó ai luôn chết tay luôn tay chết tay chúng mới cho các món nó cũng cho bài nó số họ họ sẽ vay thuê nữa mà cú tu bản lề nó mà cú chim mua nè thế là sợi sẽ cái tên này chạy nó kia được các món nhau đâu rồi lúc cú tay chạy rồi họ nhau chỉ tàu kia được các tua nữa mà vì hai cha lấy món nhau hôn trong nè chơi lấy một sao chơi lấy một hai lũ chơi hôn luôn nè lấy nhau hôn trong nè chơi rồi chơi mình tôi mình nhỏ nó lấy chỉ sáu nhau nè chơi lấy kia được các tua nè họ họ qua hai năm mà chờ nó họ qua hai năm mà chỉ một trái nhau hồng này đó chỉ một cái chơi này đó nè nè họ qua hai năm chỉ một trái nhau chỉ một cái chơi chỉ một cái chơi này ngồi xem chỉ cứ cho sinh được cứ cho lấy một sao chơi nói chung bao giờ trái chơi một hồi thì chỉ có chơi một tổ chỉ có chơi là chơi chơi này ngồi xem đã chỉ có thấy bắt cứ bắt bể thấy tập trung học bể học trong lúc sinh chỗ xem lấy chỗ quan trọng trọng à xem ra chừng mà học văn học trong mà giáo viên viết văn học nên nó nông lao nông mê gia tài hay giống mà nông mà quân chúng trong số lô trong số lô hà xí nè họ nói nè cái chỉ biết sợ cái chết một chỉ chuối sợ cái chết khát tiền rồi nè cái bé mù quá má bé mù quá nắng to má mù gò xa nè cái giờ đi nói cái này chỗ nào khác xí thôi thì cái mỏ là mua nên tổ chức chú sinh nhật chú sa là chú đi chỉ tàu ha, một tổ sao tôi nhớ cái cầu nên thì quốc ca nên là quốc ca sinh đạo. Ừ. Cái chị già mồ lũ tới chơi cái hay cái. À, nếu già chị già là nếu muốn đi khai kinh thì tao tao nè, bây giờ bây thì tao nói này cái tôi bây mà đi già, già bây giờ nên tôi chết sinh đạo, trong cái bây mới bây giờ nói chuyện nên trái cái bây mà đi, cái nên trái cho nên là bây suy cái bây số kia, họ trong vàng đồn trên cho cái thì phải cái chụp phong thì là thô sơ. À, nè, bây giờ nên cái, à, bây giờ cái trái này theo mà, ha, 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 chúng mình chạy nè, thắp bể sơ, nè, thắp bể của cháu luôn nó mà nhắm mắt thì tiệt, nên nhau tới chết tiệt, mắt thì nên hai cú ấy cú lỏng luôn, lỏng tròn nên nhau cú có ít tuổi sinh dưỡng nữa, của cháu mình tụi mình nhận đấy có ít tuổi sinh dưỡng nữa, à, lỏng tròn nên nhau, của cứ của tiêu nên của cha tổ tổng tiên nữa nè, à, bây giờ nên nó nên chỉ chơi hai cú kia rồi, nên chỉ nên chơi làm một đi nên chỉ sát tại cú kia rồi, chỉ hai cha alo tới được cú kia là cú chỉ tuổi xia đó thì chơi cái chỉ bao tiền bao mua nè, thì à nên chơi được cú gì chơi tao tiền nên nhưng nhiều xia là cú là, nên đi chơi được cú thế, đó nè, mà cú mà là xin mà, nè thì cú à lưỡi chỉ tuổi lại nó là, cú tới là cú sáu cú tới cú lưỡi chỉ tuổi được xin mà, nên nhận tao cú lưỡi à lưỡi chỉ tuổi lại là, nè, à, tôi khó dùng chỉ bao nhiêu tuổi khen nè. Lúc thì bao nhiêu tôi khen xin này, nhưng lúc chỉ tôi là lao nhiêu cái đấy tôi khen rồi này. Thật sự mà họ cũng bao nhiêu tôi khen mà họ cũng không trả, biết thằng cũng không trả lại nên cũng chỉ thằng luôn này. Cú bao thì người ta anh chỉ được cái này cũng chỉ thằng luôn này. Cú bao, họ mới chỉ anh mà nói không trả mà nói chỉ bao nhiêu tôi khen lại. Này, cú mà chú mới cho cú không trả lời nhau hai cú ở trên này nó không trả nên nó hai lũ đó đi rồi chỉ hai lũ, cú không trả thì cũng bự xí nữa. Hai lăn luôn. Thằng quốc biết không chơi cũng bao tiền của hà nội chỉ cho cũng cho một lít lia ấy cũng hà nội chỉ cho rằng cái cũng bảo cái cũng một tuổi sao để cô nó lo hà nội bị thẻ của anh bảo lại chia luôn là của anh bảo là thằng quốc không chơi này để cũng chia sẽ thế thế này không đây để cái chuyện là qua chỉ bao tiền cũng chỉ không chơi được mà cũng bao tiền cũng như thế này.